Ардай аһыылаахтар хаһаайыстыбалаахтары сүгүннээбэттэр. Травешкины хуох буолан, Лимбалантан любительский спортивный диэн бар. Любой булчукка биһи ити кулун тутур отут бииригэр ылым уһаабыта. Сыл саҕаланыаҕыттан бөрөлөр уопсай сүүрбэччэкэ сылгыны 119 табаны сууллардылар. Хас сылын ахсын буоларын курдук ардай аһыылаахтар эмиэ онон-манан сыбыытааннар хаһаайыстыбалаахтары сүгүннээбэттэр. Ааспыт биэриилэбитигэр Күндээдэҕэ буулаабыт бөрөлөр туһунан кэпсээн турабыт. Устар кыһыны быһа тоҥуу хаары хаһан сиир дьөһөгөй оҕолоругар сабыта түһэн тыыннаахтыы охтортууллар. Торҕон бөрөлөр урут даҕаны сылгылары тардаллара, үөрүү-үөрэнэн эһэллэрин истэбит билэбит. Холобура былырыын бүлүүлэр бөрөлөрү суоллаан, кыһыл былааҕынан хаайан, бултаан кэм аҕайаппыттара эрээри, эмиэ ойуур баһаарыгар сыһаран толкуйдаатахха, олус күүстээх уоттар тура сылдьыбыттарын түмүгэр кыыл-сүөл сыҕарыйан, дьонноох сиргэ чугаһары элбээбит буолуон сөп. Иван Яковлев салгыыр. Бөрө сылгыны тардыбытын туһунан сурах сотору-сотору социальнай ситимҥэ тарҕанар. Саҥа дьыл кэннэ Амма улууһун Болугуругар уончака сылгыны сиэбиттэрин туһунан иһитиннэрбиттэрэ. Билигин ити нэһилиэккэ үс анал биригээдэ тэриллэн, ардай аһыылаах суола сойо илигинэ сонордоһоллор. Билиҥҥитэ үс бөрөнү сойуолаһан бултаатылар. Бу иһири уоту үллэстибиттэрэ. Уоттар манна биһи дьаһалтаан мунньах тэрийэммит бары ким ханна сылдьарын, хайа түөр үтэрин олону быһаарсыбыппыт. Уонна бу биригээдэнэн бензиннэрин үлэлбиппит, уонна хапкааннарын түгэтэлээбиппит. Аммаҕа эрэ буолбакка атын улуустарга, чуолаан Бүлүү бөлөххө эмиэ билиннэ. Ньурба улууһугар бөрө ахсаана икки төгүл элбээбитин этэллэр. Ардай аһыылаахтан ордук Күндээдэ хаһаайыстыбалара эмсэҕэлээтилэр. Онон нэһилиэккэ ыксалаах быһыы-майгы режима биллэрилиннэ. Оттон бөрө элбээбитин бу курдук быһаараллар. Бөрө бу кэнники ыһылларга элбээтилэр, особенно бу сылга кэлэн билиннэ. Тожахта манна биричиинэтэ биллэр. Ол курдук ааспыт сылларга элбэх улахан киэҥ сирдэргэ баһаар туран уонна то элбэх хамыыр түһэн именно бөрөлөрбүт күүскэ бу нэһилиэнньэлээх пууннарга хамсаан бэрдилэр. Ити курдук ардай аһыылаах торҕонноон сылгылаах дьону ночоокко тэптэҕэ. Аҥаардас ааспыт сылы ылан көрдөххө, Саха сирин үрдүнэн адьырҕа кыыл 6000 кэриҥэ дьиэ сүөһүтүн тардыбыта. Ону ааҕан-суоттаан таһаардахха, ороскуот букатын 105 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Ол иһин сылын ахсын бөрөх саанын аччатарга итиэннэ хонтуруолга тутарга диэн үлэ барар. Экология министерствота иһитиннэрбитинэн билигин республика сиригэр-уотугар 9000 кэриҥэ бөрө баар диэн ааҕаллар. Онтон сылга ортотунан алта сүүһү кыдыйаллар. Быйыл бу сыалганаан 15 мөлүйүөнү көрдүлэр, итиэннэ биир бөрө иһин бэриллэр харчы суумматын улаатыннардылар. Быйыл була ол субсидиябыт суумматын улаатыннарбыппыт. Ол курдук биир бөрөнү бултаатахтарына буолла 30 тыһыынча бэриллэр, уонна бөрө оҕотугар 10 тыһыынча. Билим була ол травешкины суох буолан решение тахсыбакка турар. Урут решение таһаарымаан били бөрөһүттэргэ биир сылга разрешение биэрэр этибит көҥүл. Ону ол биир сылга кинилэр бултууллар этэ. Билим була онтон любительский спортивный диэн бар. Ону любой булчукка биһи ити кулун тутур отут бииригэр ылым уһаабыта. Бул быраабылатынан ононон бултууллар. Бөрө бэрт өйдөөх кыыл, дьон бултаһан эрэрин биллэр эрэ ханна баҕар куотан, саһан биэрэн эбэтэр биир күн иһигэр 100 километр ыраата барыан сөп. Ол иһин хайалаах сиргэ түҥ тыаҕа халыҥ хаарга бултаһар олус ыарахан. Ити иһин урукку сылларга көтөр аалынан бултуур ордук көдьүүстээх буолара. Билигин бөртөлүөт көтүүтүн төлөбүрэ биир чааска 380 405 тыһыынча солкуобай тиийэн, онно сананар да сатаммат буолбут. Дьиҥинэ, бөртөлүөтү сылга аччаабыта хүрбэ-хүрбэ биэс чаас туһанар ирдэбил баар. Ити эрээри олохтоох булчуттар араас ньыманы тобулаллар. Холобура, былырыын Бүлүү баппаҕаайылара урукку былааҕынан бултуур ньыманы сөргүтэн, биир кыһын түөрт дөмбөрөнү өлөрбүттэрэ. Итинтэн сиэттэрдэххэ, бу ньыма ордук көдьүүстээҕэ биллэр. Ити ханны даҕаны саха иһигэр оннук бултуу иликтэр оннук элбэх бөрөнү. Ону бу эффективнэһэ диэн манна положу иһигэр хаайан бараннар тугунан били сэбинэ уонтан таххан ыытан ылбыттара догоҥҥо уонна аҕатын буоллаҕына били туһахтаан тапкааннаан ону сорохто итиэҕэйбэттэр билигин да полуруоктан таххан барбаттуу диэннэр ону дьиҥинэн хаайан уйуҥ аарынан ыталлар. Бүтэһик чахчынан республика үрдүнэн булчуттар түөрт уончака бөрөнү өһөрдүлэр. Мантан саас сылгы ырдаҕына аа-дьуо сиэмэх кыыл аһылыга буолуон сөп. Онон сылгылаах дьон баайдарын-дуолларын харах далыгар туттахтарына сатаныыһык. Оттон ыраах хоту улуустарга биллэн туран бөртөлүөт көмөтө элбэҕи быһаарыа. Иван Яковлев, Илья Лыткин, Алексей Захаров, Саха сирэ күнтэн күн.